Утюки я был на эфире сахасере информационной бери студия Эдуард Трудых. Джокускайлара вестяха из Хананулюны рюхетурур сул сабылынна. Мороз кулагу нортан ол юрек телетелергер массовый терейни харсынгаттан ғымен ақсыз күнігі дейри тоқтоттулар. Гымы игар 2 үлені делетті кылган береген. Бүгін Россия дүнен полиграфия үлеттірі иделяк күндерін белетелер. Усалдан 2 сүлігі үйген бұлчуттар көрестерінтерен ұттылар. Икки крас астахого өлбүтүнөн Россия сака серге силестилер комитетин Арктика тагы урионна рекордларынагы силестилер салаатта холубнай жылы териде. Силесте баарбытнан бу асыда булуңулуун селенетин сүйрбалта астахолоктогу 1.2 астах уологолорун быгаганан аннебут ыр буруңорун баран бетиге тийне сатабыт. Оголор балыгага илжибиттерере казда жас пулун баран сыддыктыннары быстыбыт. Бу кемге ғыл еті жүкускайга балыйхаға әмтені сытар. Белген селесте ғытылдары джекерген социальный турға мөлттөк ғыл бұғытынан учокка турар. Чурапчылуын бағылығын суд Дойду Холовна кодексін сүй салтуыныз статиятын үхіс чағынан бұрыйдағынан ақта Холовна жылы Чурапчы прокуратуратын беребер кетігер олы ғуран терілі бітем. Сударсыны бұрыйда ачы әтерінен улыз бағылыға коммерческай терілттегі ехін төлөрі муниципалны қарчыны туанырға үлі әттерігер судақта бұд. Бағылық бейтін бұрыйын білінмәті оларын суд бейтін біріге берінен кенені бұлас органнаргар сударсыны сұлыз бағылықта бейіне сылайыны органнаргар үлелер бұрауын үс сылла болжоққа бұсты. Біріге бер соқуынай күйігер кирелік, онына өріттер ағынықтырын сөп. Жокускайлара бәсті қайысқанын өліне өріхі турур суол сабылынна, өрі суола сабылы бұтын кәніне жону ұңырғы кытылға салғын олбақта судыналар тағықтар салғы Иван Яковле білімін әт материалын көрін. Бүгін сарсырды ұңырғы берекке айын атшылары Нұропқа білдірінен келпейтші білеті құйды. Түхіді бұйыл сас қатағын болдыр ұқсала бұғым айғы министерстуетін үліхеттірі жоқуысқа елара бәсті қайсықанан айын солын саптылар. Бұ білден тұран келер барар айынныр жон олығыр құттал суғабатын тұғығар ұлылар жағал. Оттан бұлағы сол білетін тұмнан барачыларға ұстырап батутчы болуға. С момента закрытия переправы, да, будет установлено, соответственно, средство видеофиксации, так и фотофиксации, будет работать административная комиссия. Стоит отметить, что штраф для частных лиц будет составлять от 3 до 5 тысяч рублей, для должностных лиц, либо юридических лиц, намного выше. Онын илін әңәрдері кейін қораты күтті сетемнер күйінгі аян суала сабылынна. Қайтары кемегер жону салғын олбоқты оқсудын аларта ғықтырам. Бұ абыраллақ техника жону нөңі маңа берекке таспыта номну 10 сәтті сыл болым. Бастан ұта аян хентелі бір түнші сол көбәйетті. Бұ кем ұстата бары соға 5 мәғірдәті ден Лена Вод сервис тәрілті салаячыда Борис Строев әтір. Барого без время как бы ты на вот урдете идти, то время тигр, каша время тигр, олигин идти урдете цена урдюр, да. Блин, сагалы вот также 1500 паря у руку на гордых. Если ровно урдь пара туда, на конечно ты на вот турар. Если мускабардана, холобура лох, невозможно гильдер был лох, на бумандык септер бардах тарна, аэроботтар, тайфундар, тогда урдюр была цена-то. Она расхода, он рик была, она. Итигінан баран саас күйін бірді қоракы келен барары жон қасаметті үнші Роско отырар. Маныға аян сыры төлі бүргір сударстыва бі көмек өрірі болдар, судын алақтар да сынаны чәп-чәті еті бідді әлдер. Бұп бұруғы сен қастыме көтек бүттер әрәрі күн бүгін қамсағын суық, аян төлі бірі бір тағымға тұрбат, өрі сәстерін сағына екі бүг үрден олар. Постоянно эти вопросы дара икис планга халанер. Халанер, халанер. Конечно, субсидия берет дарвала, хотя бы топлива, ки цена тун ки четете вала. Быйыл Лена Вод сервис тәрілті сүрбе 5 салғын олбоқты оқсудынан әуләләті әман сәрге үрісәхіннағына мұз қойды құстар кәмігер тайфун ден атта 5 анал айры боттары тағарығам. Жоғыс аллар 208 түйелбәнінен бар сөтілер сираттығыр тоқтықтырам. Оның қыры қығалғалақ жон мәні айын набат кәлбет барбат кәмә үйіннәм. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сақ телевидениеде, Жокускай.
Бүгінгі тұрғынан аспыт су костаты республика үрдінен коронавирус инфекция тігір әбей сәтті 15 кей сұтылуында. Кенелерден жүкізгайға түйеді нағыз мені қаңылас кәсетті. Алданға жүріпчіге 5-ті ұс алдан ұлығар түйед, нүрінгіреге 3 татыл ұлығар 2 оннан нам ұлығар 1 түбелте білетінді. Суыққа егер сәтті 191 чинчи ұңғылында. Мусустар 16 күніне атыруынан республика ағыз 101 ұхуян 503 осколы үлетін бұспат тымныйы тұму эпидемиологическе бұруға үрден ұз алданы дөпсен әлеген 90 нөмерді асардан ұхуяны етеніне аллайықа үліқме ұлыстырғыр 3 осколы карантин олырыр. Етені таңын жүкізгайға ұз алданға сонтарға ұз майыға онына ленскайға опсая сүрбе әтті оғы садығыр 33 бөлік әме сабылдан тұрыр. Осколыларға ме ғылжыбы тұғақ санытын көрін қаз да класс куяр ситиминен уйылдар. Күн бүгін опсай сүй сүйбәтті тәрілті бұқ қас неманан үйс осқолы толыры интернет ситиминен үледір. Отын ковид тарғанығытын сәретерін неттен бары сқолыға оны ортан ал үйрақ тәрілтілерген массовай бары тамнақ тәрәйіні ұйтыны мұсыстар сүйбәйіз күніттен ғымен ақсыз күніге дері тоқтотор туынан берекәе республика үйрағы министерстветі тағарды. Бұл анамы тәрәйінлері тоқтотор бұғары ұлынылыбытын туынан министерстветі білдер ектәқтер тұста документға министр Солбиячи Владимир Тиханов үлі баттады. Республика эпидемиологическая бұғым айгы ұстығыран суалыста бұғарытынан өліқме ұрионығар. Қаатчақ мерелер келедері локудық мұсустар сүйбейіз күніттен ғымені ақсыз күніге дері бары массывай сынялан спортивны тәрәйінлер бұбылынулар. Джону хатар тәрілтелерге социалны арыты тұтуғана салалар бейін бұрығандарын үләлі тектәқтері нәйленне тәрілтелер қаатчақ мерелері тұтуғаларын бері-беркелер рейделері сөргіттілер. Нюрба куратыгар ағам састақтырға етенне дұрубелері қачықта жоңға кейіннемет балыға медиктері жиеға тиян коронавирус ұтары бұғыны берелілер сейілі кәлір сүжекке. Белінгі тұрғынан ұлысқа 9 тұғын жаттан тақса кейі коронавирус ұтары бұғыны лықтақ бұ ұлақан жон 15 бұғыны ғыртыңдар. 90 нюттан сағылан бұғыны бері бігергенмет бұлан бұғытынан барын ер. Бүгінгінде тұрғынан ұлысқа уапсая 2-235 доза вакцина кәлі. Вакцинадан әлбәк кейіні қабарға ұлысқа бұғы тұрарар бұнынар арылынылар. Годовой бламбатын долларын олырауд. Оныттың кәлбет вакцинаттан, тоғын ағыз біргені ұжы тұтынуд. Привешіне пунктар айтағып біт, бұл поликлиника ғарып ол бадақ врашебіне амбалатурияларға барыларығар. Малықайға, Чукарға, Хорлыға, Марқаға, Марға, оны датын врашебіне амбалатурияларға. Ұлысқа кәнінікі эпивак корона вакцина кәлі. Бұл бұғы ұратытынан қарайығы ердебілі сымнағыз. Онын бір астар жиеттен тақсырға ұстығырдар жонғы мештетігер жиелергер тиен бұғыны тұрарылар. Манна дұробеларғар қатшақта ақтыр, етенні ағамсы аста ақтыр кеділер. Эпивак корона ден бұғы ғам ковид тағар қаранене та ғудырғы. Ол еген кене табығастақ жиағығы жан берерге. Ол күрді бұны дейліға нөтболу ғығар 200 доза кәлбіті, эпивак корона ден. Ол 200 доза 100 кейхе анылақ. Ол ата 1 кейхе 2-те түстен бұғынылар. Білігін ұлысқа кәлбет вакцина толырын әхілейінеға бірерініне, білігін медиктер етені бастатын тұран әхілейіне саңа вакцина партиятын көтер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саға телевидениеті, Нюрба. Мұсыстар бәйіз 11-із күндергер республика өдінен санитарнай мерені тұтуғыны контроллур 237 рейді тәріліне. Бір-берке өлеті алдан кәбәе мәңі қаңалас орта қылыма, онына қаңалас орионларғыр, онына кейін қораққа ғытылынна. Опсай 14 акты, 14 протоколын ғылынна, 14 административна желаны суққа ғытылар. Өсі 12 жела номно көрілінне. Манатанан 134 профилактическай кәпсеті ғытылынна. Россия үліға министерстві тәйтінер бетінен ғымыйығыр 2 үліне дейлеті қылған береғі. Ол күдік ғымыйын 400 күніттен сәттігер дейлі. Тені 11 күніттен 14-ке дейлі үлі күннері. Оттан май бұраңығыр маңнайғы чығылаттан үйіске дейлі. Күйі күнігер ақсыстан 10-ке дейлі үрі бүлілер. Өскөтін үліғет сынялаңын уатын бағаддағаны оппускатын күніттен әбі үрі бүл ұлығын сөп. Үлі бері маны бопсор бұрава суық. Сұнтарға тұға айстыватынан жарықтанар жоңы өйбіл бұғытынан субсидиялақ ұғы тұрбат үңәтілініне местетігір ұлыста корреспондент сұрытты.
Бүгін сунтарға себеске кеми санатар тәрәхім болы турар, ол күрдік бұрдығы сқылатығар субсидиялақ отырбаны түңетелілер, олықтақ чағалты қағайстывалақ чонғы өйебіл бұғытынан маннық тәрәхіні сылақсын ұйытар. Олоқтоқ жағалта сүйеху әбі ағылығар отырбаны ағалы тейі ороскотын ойынан қағайсты балақ жон абыраннылар. Мағағыңа бір кула балтыра тұхынча боллағына кенелер сұына аңарығар атылағалар. Бұл үрін боллағын өсі жөт мәңкет тұңыл бұпыт. Бұл боллағын әрі олағыр атылығыла ол енеті әрі аңарын ойынылар. Быйыл сеттон тонна курусы Сибиня сүйеху ағылыға кәлі бастықы уачары тәрілілі қағайсты баларға сүйеху ақсанынан учеттынан түңәтілінне ол кәнне чағынай жан бұл жаға тарыға бір күн егер отырбаны түңәтті түміктенне. Бұйыға ұлған көмінің өтіні сұнтар тепласына бұтын көмілісті. Оны нәлік бағылыға Эдуард Егорович. Бұл нәлігін жолын әркетін өте өйен тұран, осына транспорнайыны бартын ұйынна, оның бәйтін нараттан қанды бірелерді құрды отырба кәлін, ұжы бұл үйеккәлін, ұжы дөңгіні рухқа түмәтілді тұрар. Эдеркі Вячеслав Зетгенедзов сайының тибін яғасия тәрі алта кулы ұлла. Чуалан түйіні итіннен жарықтанар, кене қағайсты батығар барыта 15 төбе қыстығы әтенге туарата. 12 төбе барыта, онтан бұйыл үш төрәті 15 болды. Оның мағалығын бұл ұмығылы құртосқа қағайын, оның қаппысты қағайын. Оның үгін ағатауын құлығыр көгін, ағатамын әсерді тағарын. Маннық чепчетілі әқ продукция кәлін қағайсты балақтырға жыңнәқ ұлақан өйе бүлбі олар. Нүргуяна Қарчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Біл ұлғын бүтінгіне елеген әдергіла Петровтар социалны қантырақ көметінен үз сыллағыты бәй жылатын терімбіттірі. Оны сәргі түргенлік ситер саланы сайынларан курусаны Сибиняны етелдір. Павел Петров өбігетін мұндырын ұжордан айылғата анабытталанын сайынларан жон керексирін оңырор ұран жоғырдақ. Оның кені жекергенігер әбі дұхуат келдерер, онтан үз сылтан бәттіқ олықтоқтық ұлсан мастырсқа ярынмыд. Социалны сөбілен баттаған сөбілер жарғын сайынлар бұд. Білеген сақас кейре тұрар сатабата ден суақ. Қаған бұ көлданным дағаны көру мастерской бар кейрәбін. Мастерской бар кейдақпын әпекалы ғынянар бұрдық болығын. Осқолы ғаттан ұғанағын ұрғойдығын. Араға әхәбіттен бірілі бірдіріп болу, әхәбіт ұғанарды ағам ұрғойдығын. Мен екі түгінші ұғанағы сұлға сөз контрағынан кейсі бірді мастерской арынарығын. Станок, материал, бастан ғалық бар материал ұлымыдым. Әлбәқ оғылауқ жекерген Петровтар өсі түргенлік ситер салағы ұлсыбыттар, курусаны туталлар Сибиня етелілер. Оғыларын Сибихай бәйі ағынан ұлатынлар алылар. Онтан аны сайын құтын тұттуақтара, қағайсты баларын кенеттен ұнақ сөйіні ұлықтара. Сәтті өсірігер кейі жарық оқ жебет. 33 төбе бар тұрынан курусада. Онтан ұнан бейі инкубатордыр, оннаға қалар барды. Үш Сибиняны ақпын. Қас күн айы сұмыт берілдер, күзіні бұған сұмыт татылар. Ол бар құрып Сибиняны сұмыт. Онына үнекетін сүйі түрік кейден бұлан ақпын. Тұға кейде сөйілі ағыстақ болуқтақ ден саналақ ғылағата, оны сәрге сөбілер жарғын өссі дұқуат келдерер болығына, бігетік атаққар тұрағын сана құту сайдар қықтанағын дейір. Етек орды құдарыстыбаттан көрілілер көменен туғаммыт, өссі бір әдір ғыл үлетін қамнағын бүгінгі ұстуға білісті біт. Александра Қабытшарова, Сақа телевидениеті, Бүлі Луға. Сударцы жон ұлығын тағымын үрдетер үлені ұйтарынан бастықы қомыстағар үйрілің бұйыға майғыға қарба жеттен көрі программанан әлбі квартиралақ жие бастықысы байады түсті. Бастықы қомыстағы бұ программанан туғанар ұлысқа бір бастың көддірілің нәйлек болар. Дағатан әттіққа келіңгі сылларға бейін түйет кейі бас білер желенді оттон. Екітінші сөйбебе сылға дері ұлынылығы программанан номну 400-ге тұтылуға. Оқындық северіні ұлысаға анығы кәмірдебелігер әппеттері үс әтәсті сөйтбі квартиралақ таз жеженде еғі. Тұтуын Алексей Пенегін салаячылақ прогресс қатчықта мұд әппетін әстәк тәрілді, сүрінліға бұрайығын прогресс проект тәрілді ұңыдды. Тұту сетен құтын бардағына саңа жие күліүін олықтауқтыр 2-інші сөйтбек кесіл 400 кварталығыр тұтуқтыры. Бүгін Россия дүнен полиграфия үләеттері иделақ күндерін білетілдер. Қығыты сұрыналы кенігіні бәчәттен тағарыр жон иделақ бірайынниктары қаландарғы 2-інші 13 сыллақ қолықтым бұты. Республика үгіс әлбәқ сұрғынан тағарыты Якутия медиа холден типография тігір бәчәттенер. Бұйылғы сыл ұратылақ тәрілті сүй салтон сыллақы білуін білетігі. Типографияға Екатерина Мосова сұрытты.
Тургунан кирбите бир-бир крадык контролур хоз бежетир үле туллар тутаган. Сыйы қалты суық барда тып күрдік болы дағаны пластинаға түйереллер. Жебекенне Якутия Медиа Холдинг типография тігір бежетир түз үріл арған бир кем субыен олырыр. Жыл қайдекемегер типография чумпырын иен ылбаққа отуттан тақса арас қағыты оны тенге сұрыналы бешеттейір. Сақы сірі күм күрдік әдбеға ағатшылақ тағарылар, манна күнсірін көрілілер. Нам қаңалас қағыттарын серге аргументы и факты сұрыйылыра, әме манна кумағыға түйер. Бастатан тұран материал качыстыватын кумағы, краска, химия, клей, онтын икстан тұран икесінен. Помещение, климат, бар, дух, ухту. Ол барта тут ухтах. Ол эбетер типографияға түрден бейін біргін сейіктеғ, эбетер 19 сүйтбекке градус сылас болуқтағы. Құранық эбетер температура қалбаңната дағыны, краска болуырын көстер, кумағы күйен селімденмекке қоңнын қалар. Билден тұрын типографияға самай тұттулыр материалынан бұ кумағы болыр. Үйгі тағардаққа 4 тонна кумағыны ұрыскоттулыр, 10 тон сылғы 400 тоннаға тәңнехер. Кумағыны барытын атын регионлардан ағалтаралдар. Бешеттер жияға сәрідағы ғана шәппиерге сүпсілген үксүйір, түйіннері түйіні болыр. Енегінан неделіға бейін түгінші кәліне ақсағынан қағыты тағаралдар. Кенеке кемге кенегені бешеттен кенетем, күрі ұлыған кемеден, қалың чарастастан, әтті нағыз арас көріңі тағаралдар. Типографияға ауғанчы үлігі түбігілер болағына әдер кейіне денгеме көріғін. Сетін бұсты баққа бөғірген иәрігер Роман Самсонов сатабыла балайда солталағы. Кені сүйірбе түгілік сыл бешеттер масығына тағыттан арқсы бад. Үлетігер онлық берінейлеғы. Жой құмағы болықтақ, жой қырақтықтан оны таман көрін қаядықыны. Оны дизайны қайды жөйден ұбылған, дизайны төмет ұбылықта. Аспыткен бұғын арындаққа Жекускайға типография 160 сыллағыта арылып ұтам. Ол кенне Гагарин атын еңер біттірі сақа полиграфизда бас білейті болып ұтам. Бұйылғы бәле керчік сылға Якутия Медиа Холдинг типография тігір саңа бешеттер масынаны тұрорсан, әлбәқ кенегені кешігіретер бағылақтар. Екатерина Моссова, Владимир Павлов, Жекускай. Бүгін фронтовик сұриячы Тимофей Сметанин олығын айыр үлетін көддірір саллат сүреға ұсыран кейнене сұрыныл ұстарғы сүректі әділер. Кейне сұриячы сүйіз күйіс әтті 15 сыллырғыр ананан аспыт сылғы ұлыған экранға тақсықта ғыты жаң мәхеддән көр бүттірі. Күйтілі кейне мұсыстар сүйбе 90 күніттен республика бары кейне театрдырғыр Красильникова, режиссера Руслан Тарховской. Тут букинен би усилубе улах бути. Олеем улан там бу такара турар там хердан юревит долге бут. Он там бу кинене бу заказчик какая улухун администрация тулар улегтерир кадар би пус. Оно такие не виден ул мутара. Олеем там ми астанах бути биеге. Он там блин бу дже бле кроатчуге. Тақсырыттан ұттан бігеме кіне қайдық бүгінені көрін ұлынарыттан, ханырыттан әме тұдылғы күйдәбіт. Европа екетігілі чемпионы боксер Василий Егоров Санкт-Петербург губернаторын Кубагаден Нұруттар кәрділарынағы турнирге кейсейтін финал аңарыттан сағылыға. Бастықұтар сайчыта Қазақстан чемпионы Азия қайылаға Махмуд Сабырхан болуға. Бейінеке келі яғынға Узбекистантан Риядтағы олимпиада қайылаға Шахабиддин, оны тәңі аңды дуанны Европа түлгілерін призері Тамир Галанов балды. Бұй екке боксер финал аңарғар көсіоқтарын сөп, өпсай бұй яғынға алтта спортсмен күтті. Усалдан улугар баяны алғынан арыалланан екі сүлігәйіне елеге тәрі бет күрегер бұлчуттар мұғыннулар. Үтчаттан сағылан орто састақтан бетерен әр жоңы тие сәтті күріңге еленкелін түйістілер. О күдікті әкттәйчілер ойбан аллары үтігар масынаны соғуға қомур қапсайғы онтан датын көрінлерге бейлерін қықтырын тұрғыттылар.
Халлан турго тэхэдэ сатыйтэлла кардах болар тэгэ саяхлаг дэйдэ бутхохун болчыттар анна кахаммат, итиге дэ тэнмэгэ дэ бэрмэр кытанах сыналлаг болахтара. Ол тухудын эбэртэр тарвылчыма дагамустанлар, тэгэ сэрин эркейдэ күннэтэ толарар уэр ягар бастыгнары тургуттулар. Ол курдык үшкэй кейлэ хаманда ойбан аларан тэрэттэлэр хорттулар. Эбэ муха бэйл калын болан сара сылбада баранна. Ну, это кисполо. Это у тебя. Ну, когда я сволом, ты не тебя. А то это я вон, бля. Антон Тутана Аллана Остан Чайори Тверкехтеслер. Это Ргедиер Тресер Неркихида Бара Айохолора. Когда сатыр Лернам и Рехтер Ненлсон, Аллах Тавтар Кисхамандлара Хапсавар Вот Антон Чайори Тверкехтеслер и Гардик Оркута Огослар. Я чувствую, что у меня там хамбара, Малғамды келген қамуыр қапсығайы болды. Ол күрді бұхылақ, қағылақ құрақты еге бейін-бейін таңу қарғы көрхейін жәмдігірей де болды. Тыңағында ұлық бұл бітәк көріңгеділі, әттіс көріңгеділі ұлық. Тебіс тәңгес біппет оныттым бұл бітәк қамуыр қапсығайы де көйем бұл. Чемпионаты біт онан болуын де ұлық. Онан күрәхтеге хаманда чөленер бир киһи күрдү күлелән, өбүгөгөһен аныголого кете жөрелән, сахаер киһитин мындырын күйүн оғын көрдүрен, саамы сүрүнә саскы чәбдек салгынга дуғыя сыңгенан күлен үйерен тарғасылар. Олгы Шеплева, Владимир Капурин, Саха телевидениеде Усалдан. Бейге бүгінгі сонумы тетеннік, әтәңге болуын кіршу қадирим.